dda, a chroeso i ein newyddion S4C. Fy enw i yw Renee Lewis, a dyma'r newyddion am 6 o'r gloch. Tarodd daeargryn erchyll Twrci yn Syria. Neithiwr, draw at ail yn Gaziantep sy'n agos at y canolbwynt. Helo, a dyma fi yn Gaziantep. Mae'n edrych yn erchyll yma gyda adeiladau wedi cwmpo a phobl wedi marw. Dwi wedi cwrdd o Selma oedd wedi byw trwy y daeargryn. Sut deimlodd y daeargryn, Selma? Roedd y daeargryn yn ofnus. Bu farw llwyth o bobl yn anffodus. Pa amser ddigwyddodd y daeargryn? Digwyddodd y daeargryn ar y 6 o Chwefror 2023 am 4 o gloch yn y bore. Teimlodd y daeargryn yn erchyll. Sut oedd yn deimlo gweld pobl gyda ddim cartref? Teimlais yn drist pan gwelodd phlant heb tai. Felly mae pobl wedi teithio mas o Cymru, Lloegr a llawer arall o wledydd. Diolch Selma am y cyflwyniad nawr. Draw at y stiwdio am newyddion am y chwaraeon. Neithiwr, roedd Erling Haaland, y brenin pêl-droed o Norwy, wedi torri y record am y mwyaf o goliau dros clwb Man City mewn 30 blynedd. Sgoriodd Erling Haaland 5 gol mewn 1 gêm. Diolch Jack ar dydd Sadwrn chwaraeodd Cymru a Ffrainc am 5 munud i 2. Paris yn anffodus. Curoedd Ffrainc a Cymru 40-28. Helo, Lexi ydw i, a heddiw bydd hi yn braf a 9 o gloch i hanner wedi 6. Wedi hynny bydd yn bwrw glaw. Dyna cyfan am heddiw. Nawr draw at y stiwdio. Diolch i chi am wylio. Noswaith dda!